Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumat kong lo hormat. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman dalam Quran, kong Allah Ta'ala iu drai, brai drai hui dan takwa jika napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kong maksud ñu Allah lai wahai gang-gang kong iman, hui wek napa Allah Subhanahu wa Ta'ala sebiak-biak hui, dan jua wek kon heu matai, melainkan kon heu gang kong Islam, iman napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak ni ayat ni Allah Subhanahu trun mai ha 1400 thun ni. Samrap brai ka Nabi drai iu umat Islam drai iu umat hui napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pak ni ya wasiat atau bu kong iau drai petreh sebagai gang iman napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan syukur napa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam saat ni drai hagang iman, hagang muslim napa Allah Ta'ala, kong di mda oh nikmat, lebih mda yom jeng nikmat Islam. Kong Allah Subhanahu wa Ta'ala firman dalam Quran, "أفمن شرح صدره للإسلام فهو على نور من ربه." Boleh adakah gang kong Allah Subhanahu wa Ta'ala peh da ñu, peh hatai ñu untuk datul Islam, gang nang kong mda nur oh meng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yau ye, kayua gang kong Allah Subhanahu wa Ta'ala peh tai untuk datul Islam nan ye gang-gang kong dok dalam nur Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kung Allah laĭ wa, "Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan danka." Pô lĕ hai-hai yơh ƀe mơ̆ng zikir nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, ƀe mơ̆ng Islam, fa inna lahu ma'isyatan danka. Pô lĕ maka gang anăn ñu hŭ rôh nư kung gơniu lô. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Pô lĕ gai dai wơ̆ kâo tơm kâo bangkit ñu mơ̆ng kubô wơ̆, ñu nư gang sŭp, sedangkan tơ du dunia ñu hơdah. Hơbĭn lĕ hơlin pô ƀuh Allah, mơ̆ sa lĕ bơ di gai nơ̆ng drei sŭp, kung dŏ di dunia anai Allah Subhanahu wa Taala brei tơdah, qala rabbi lima hasyartani a'ma. Ya Allah, ya bơ hư bangkit kâo mơ̆ng kubur anai sŭp, wa qad kuntu basira, sedangkan kung bil kâo dŏ dunia tơdah mĭn gai. Kâo pô lĕ bơ, qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha fakadzalikal yauma tunsa. Pô lĕ kơyua dŏ dunia nơ̆ng ayat-ayat kâo, wahi kâo, nabi kâo, mai khan mơ̆ng kon hư tơdah kon hư wai. Pô lĕ fakadzalikal yauma tunsa. Pô lĕ gai anai hư kâo gang wai hư gai. Oleh sebab yua nơ̆ng ten-ten tŏng bih kâo, gai dai dai nao pơ Allah Subhanahu wa Taala ba lu, dan syukur nao pơ Allah lu di ngŏ nikmat Islam anai kung dah hagĭ hŭ mai pơmyâo hŭ ôh. Dan nikmat kung drei hŭ nao blei slih hŭ ôh gai. Hasa nikmat yua lĕ mĕ drei hŭ, nư hŭ ôh gai. Hasa nikmat yua gĭl gang, yua usaha, kung duah nikmat anai gŭ ƀeng. Dan Allah Subhanahu wa Taala laĭ gai, pô lĕ afanaj'alul muslimina kal mujrimin. Pô lĕ adakah kâo ngă gang iman-iman, gang muslim yua gang kâo ngă khut atau gang kâo ngă kơiah? Hô, kơyua nikmat nơ̆ng yom kơgai, Islam nơ̆ng yom kơgai. Oleh sebab yua nơ̆ng drei syukur nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Dan dalam khutbah kung pơnă anai lĕn lăkâo mơyai hasa maudhu kung ñu čĕ drei, dan kung ñu anăn yơh hagĭ kung drei yua ngă sebagai hơlin Allah Subhanahu wa Taala. Anăn yơh drei anai yua găm ba gŭp drei nao ba čĕ Allah Subhanahu wa Taala. Pă nơ̆ng yơh drei khĭn mda gang Islam drei. Hơbĭn lĕ drei lăpa, drei nao duah lăsai huă. Hơbĭn lĕ nư drei krang ao, drei nao duah ao blei kơ nư drei čŭ. Tetapi di bil iman drei krang anai drei duah gĭ. Hơbĭn lĕ iman drei krang anai, lăm ñu wa drei dŏ krang iman anai drei nao duah gĭ. Yua bơ drei thâo gong iman drei ôh, sedangkan drei nao dŏ gong gŭp ngiu drei anai. Kung drei gong iman drei yơh, pă nơ̆ng gul mơ̆ng nong di drei. Kơyua Allah Subhanahu wa Taala firman, "Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun." Pô lĕ mda ôh kăp jing jin ataupun manusia, kecuali untuk ñu ngă ibadat mai pă kâo. Pă anai yơh gul mơ̆ng nong di drei. Adakah drei thâo čơƀah yơh hagĭ kung gul mơ̆ng nong drei mai dŏ ngă ƀŏ lŭ anai? Hơbĭn lĕ manusia drei, hơbĭn lĕ ngă hasa gĭ gĭ kơ đai. Ñu sô lĕ yua gĭ hư ngă, gơ̆ng gĭ hư ngă, kơyua sebab gĭ hư ngă. Tetapi gơ̆ng kehadiran ñu dŏ di ƀŏ lŭ anai, yua bơ ñu di sô gŭp ñu ôh, atau ñu sô ten-ten ñu ôh, ñu mai ngă gĭ. Ñu mai ngă gĭ, yua di mai soh ôh. Pô lĕ afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Pô lĕ adakah kon hư dŏ sơnơ̆ng lĕ kâo jing hư mai soh-soh mĭn? Bloh kon hư tơlăp mai pă kâo ôh, Allah laĭ nơ̆ng. Nơ̆ng drei sơrah gang Islam, sebagai gang iman nao pơ Allah, drei yua čĕ pă anai gơnăo ƀŏ drei. Lĕ kâo mai anai, bi mai kơkuh Allah Subhanahu wa Taala. Bloh gĭl-gĭl hagang-hagang mơ̆ng kon drei. Sơnia hăng Allah Subhanahu wa Taala dalam salat drei, dalam sembahyang drei, drei laĭ bơ, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Drei laĭ, ya Allah, sebiă-biă semeng di kâo, nusuk di kâo, dan hơdip di kâo, dan tai di kâo kơyua Allah Subhanahu wa Taala. Oleh sebab yua nơ̆ng đa ulama laĭ, gĭl pơka lĕ harus, gĭl pơka kung harus, yơh lĕ drei thâo nĕt, maka Allah Subhanahu wa Taala brei pahla drei gai. Contoh lĕ drei huă lăsai, drei khĭn nĕt, ao nĕt ôh ñu pahla ôh gai. Tetapi yơh lĕ drei thâo nĕt, maka gĭl-gĭl pơka harus nơ̆ng ñu jing ibadat nao pơ Allah Subhanahu wa Taala sơmrăp drei. Contoh lĕ drei anai huă lăsai, drei nĕt lĕ ya Allah huă anai, brei hŭ prưn untuk drei ngă ibadat. Atau untuk drei hŭ prưn untuk nao duah rezeki untuk gong nư̆ čô drei. Maka Allah brei pă nơ̆ng ibadat brei drei. Nơ̆ng dalam khutbah anai, lĕn iâu gŭp lĕn dan ten-ten tŏng bih kâo. Brei drei găm ba gŭp drei nao jĕ Allah Subhanahu wa Taala. Drei khĭn pơkơya Kơyua ta drai hŏng iman Allah Taala. Drai pơkơyua rup drai hŏng iman Allah Taala. Jul kan drai pơkơyua rup drai hŏng ngă sang tơnŏ. Jul kan drai khĭn pơyua rup drai anai, khĭn hŏ lan đĭ, hŏ kông đĭ, hŏ mô tô đĭ. Tơtapi drai hŏ dai khĭn pơsơbai rup drai hŏng iman nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Bloh drai thâo lĕ ha sa Allah, hơbĭ lĕ iman hŏng Allah Taala, lăm ha sa hadis qudsi, Allah laĭ bơ. Allah laĭ. Lăm riwayat Allah laĭ bơ, pô laĭ: "Ana inda zanni abdi bi." Allah laĭ kâo dŏ sơbiơ̆ng zon hơlĭn kâo sơbiơ̆ng kâo. Yua lĕ seorang ñu zon nao pơ Allah Subhanahu wa Taala lĕ Allah anai gang maha mơgah mơgai, gang maha kŭm mơoh ampun, maka Allah mơoh brơi kơ ñu. Pô laĭ: "Wa idza dzakarani dzakartuhu." Pô laĭ hơbĭ lĕ, "Wa idza dzakarani fi nafsihi, dzakartuhu fi nafsi." Pô laĭ hơbĭ lĕ gang lĭn kâo bơ ñu zikir, ñu dai pă kâo lăm tai ñu, bloh hŏ hai thâo. Ñu dai kâo lăm jua jua bloh hŏ hai thâo. Pô laĭ dzakartuhu fi nafsi. Pô laĭ maka kâo dai ñu lăm rup kâo gai. "Wa idza dzakarani fi mala'in, dzakartuhu fi mala'in khairin minhu." Pô laĭ hơbĭ lĕ lĭn kâo, bloh ñu dai kâo ti lơbĭ mơnuih lu, atâo lĕ lơbĭ mơnuih lu, pô laĭ maka kâo dai hơlĭn kâo nơ̆ng ti mala', ti lơbĭ mơnuih kông lu, sem jeng hơlĭn kâo nơ̆ng dŏ dai kâo. Bloh pô laĭ: "Wa ma taqarraba ilayya abdi bi syai'," "Wa in taqarraba ilayya abdi shibran taqarrabtu ilaihi zira'an." Pô laĭ hơbĭ lĕ hơlĭn kâo ñu mai jĕ kâo ha čơgam, kâo nao jĕ ñu hăn. "Wa in taqarraba ilayya bi zira'in taqarrabtu ilaihi ba'a." Pô laĭ hơbĭ lĕ ñu mai jĕ kâo ha hăn, maka kâo nao jĕ ñu ha tơpă. "Wa in atani yamshi ataitu harwala." Pô laĭ hơbĭ lĕ hơlĭn kâo ñu mai kâo, ñu pă mai duah kâo, kâo đuaĭ nao duah ñu. Subhanallah. Pă anai kâo Allah kông dai laĭ Bismillahirrahmanirrahim. Sŏng angan Allah pô kông phŏt phŏt anet gơnam, dan pô kông phŏt phŏt mơgah mơgai. Hơbĭ lĕ ka kông dai ngă asit Allah brơi dai lu. Hơbĭ lĕ dai zikir Allah dai dai drai kơ rup drai. Hŏng lăm rup drai pô pơdai drai lăm rup Allah Subhanahu wa Taala. Dan hơbĭ lĕ dai Allah ti ƀĭ mơnuih lu, maka pô laĭ pô dai gang nơ̆ng ti mơnuih lơbih sem mơ̆ng ƀĭ lĭn ñu dŏ dai Allah Subhanahu wa Taala. Pô nao sơbai hŏng malaikat laĭ lĭn kâo ñu dŏ ƀâo kâo. Pô nao sơbai hŏng malaikat, bloh dai thâo yơh, hŏ hai thâo sum-nun malaikat hơdôm. Yua nơ̆ng lăm ha sa hadis anai, ngă brơi dai găm găm thâo lĕ drai ngă ƀơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Bĭn anai kông Allah ñu brơi kơ drai kơ̆n lơbih mơ̆ng drai ngă hŏng lĭn Allah Subhanahu wa Taala. Drai nao ngă ƀơ̆ng pah hŏng gang. Pơhil lĕ gang brơi kơnŏp ha kĕ ong drai ngă. Tơtapi drai ngă Allah Subhanahu wa Taala, Allah brơi lơbih. Bloh lơbih anai kơ lah Allah brơi lơbih gai. Lăm ha sa hadis Nabi laĭ hai hai yơh, nit ngă kơ yơh. Bloh ñu ka ngă ôh, Allah brơi malaikat hŏ kăp dusa ñu ôh. Pô Nabi laĭ hai hai yơh nit ngă sem. Dŏ yơh lĕ ñu ngă sem, Allah brơi ha 10. Dŏ yơh lĕ ñu ngă ôh, Allah brơi ha sa. Subhanallah. Ti bĭn lĕ drai ngă yơh Allah ka kăt ôh. Tơtapi ti bĭn drai ngă sem Allah kăt ha 10. Dan yơh lĕ drai ngă ôh, đơ ta nit Allah kăt ha sa gai. Yua nơ̆ng yơh drai lĕ ngă hŏng Allah Subhanahu wa Taala. Bĭn anai kơ hŏ khat ôh sơmngăp drai. Năn lăm hadis anai brơi drai găm găm pơjĕ rup drai nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Hŏng gĭl gĭl pơka kông Allah dan Nabi pơdai drai pơjĕ rup hŏng sŏng pơka nơ̆ng. Lăm ha sa hadis qudsi kăn Rasulullah laĭ, Allah laĭ. Allah laĭ bơ, "Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb." Allah laĭ hai hai yơh ngă pap ti wali kâo. Wali kâo hai yang wali Allah. Lăm Quran Allah Subhanahu wa Taala, "Inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Pô laĭ sơbiă biă gang wali, wali Allah nơ̆ng, gang nơ̆ng hŏ phai ôh, gang nơ̆ng kơ hŏ tuh tai ôh, hai gang nơ̆ng, "Alladzina amanu wa kanu yattaqun." Hai hai yơh iman, dan hai hai taqwa, maka dua sifat anai hai yơh hŏ lăm rup, maka gang nơ̆ng yơh wali Allah Subhanahu wa Taala. Di sa taqwa nao pơ Allah Taala, dan iman nao pơ Allah Taala. Năn lăm ha sa hadis qudsi, Allah laĭ hai hai yơh ngă pap ti wali kâo. Hŏ anai lĕ gang ngă pap ti gang mukmin. Gang kông iman nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, gang kông taqwa. Allah laĭ, "Faqad azantuhu bil harb." Maka Allah laĭ kâo pơharus Hô ni lĕ gak kâo ni, kâo pă harus msuh ngang nang. Loh Nabi mbiai, Allah laĭ thêm. Allah laĭ bơ, Allah laĭ dŏm nang pô lĕ. Mda ôh sesuatu amal gĕ, bloh halen kâo ñu ngă, untuk ba jĕ gup kâo, bloh kâo gơnam. Jeng mimma aftaradtuhu alaihi. Mơ̆ng ka fardu bloh kâo jĕ di ngŏ halen kâo. Nơ̆ng ka lei fardu tơ čơga tơ̆ng bih. Pă nơ̆ng yơh lơ̆p amal, amal kông sem nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Bloh Nabi laĭ, Allah laĭ, "Wa ma taqarraba ilayya bin nawafili hatta uhibbahu." Bloh Allah laĭ mda ôh halen kâo ni, "Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu." Dan halen kâo găm-găm ñu ngă ka sunat mai pă kâo, sehingga kâo gơnam ñu. Năm lăm hasa hadis ni, ten-ten tơ̆ng bih kâo, bơgai tơ thâo lĕ ka kông fardu kông Allah gŏp jĕ mai, pă nơ̆ng yơh sesem-sem lăm Islam. Nơ̆ng mda hasa hadis, mda kon Arabi kon ngŏ glai, masyhur Rasulullah. Masyhur Rasulullah lĕ hơgĕ ngă amal gĕ bloh pă tơmư̆ surga. Jing Rasulullah khan nơ̆ng kông rukun Islam mơ̆n. Maka gang ni khan Rasulullah, "Ya Rasulullah, lĕ nu thêm ôh, lĕ nu păk gang ôh." Rasulullah laĭ, "Faqad aflaha in sadaq." Rasulullah maka sô gang ni ni, čơnơh yơh, hơbĭn lĕ ñu laĭ, yua ka ñu khen, hơbĭn lĕ ta ñu laĭ, yua ka ñu khen biă biai. Hô ni lĕ ñu čơga pơka kông yơh, zakat, ngă ji, dan smeng, ka kông fardu nơ̆ng, yah lĕ ñu čơga hô Rasulullah, "Faqad aflaha in sadaq." Maka ñu čơnơh yơh, yah lĕ ñu mbiai biă. Jing nơ̆ng ka wajib kông tơ ngă nơ̆ng Allah pă tơmư̆ tơ surga. Yua ka hadis Nabi laĭ ni hai hai yơh ngă pă sem. Pă sem lŏ Allah khen ka čơga, mda ôh ka lơbih sem mơ̆ng ka kông Allah jĕ fardu mơ̆ng ngŏ di ngŏ drai. Dan hơdai mơ̆ng nơ̆ng ngă sunat, ka lĕ sunat nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Maka Rasulullah hatta uhibbahu. Sehingga kâo gơnam gang nơ̆ng. Hơbĭn Allah gơnam, pă nơ̆ng yơh gôn mŭm nong di ngă amal di drai. Gôn mŭm nong di ngă amal ni, khen gơnam di Allah Subhanahu wa Taala mơ̆n. Allah laĭ, pô laĭ, "Wa la in sa'alani la u'tiyannahu." Pô laĭ, yah lĕ ñu lăk kâo di kâo, čơpah lĕ kâo bai kơ ñu. "Wa la in ista'adhani la u'idhannahu." Allah yah lĕ ñu lăk kâo, tơdâo mơ̆ng kâo, maka kâo kah čơga ñu. Pă ni yơh tơ khen, ngă amal sehingga Allah Subhanahu wa Taala gơnam drai. Pă ni yơh tơ khen, hơbĭn Allah gơnam drai, maka harap-harap Allah Taala, maka surga yơh drai lăk kâo di Allah Subhanahu wa Taala. Nơ̆ng pă ni yơh, gôn mŭm nong, kông drai mai dŏ dunia ni. Drai khen tơlŏp nao wơ̆ Allah ridho pă drai. Drai khen tơlŏp nao Allah smai hăng amal drai. Kông lăm hasa hadis Nabi laĭ, "Man ahabba liqa Allah, ahabballah liqa'ahu." Nabi laĭ hai hai yơh gơnam khen nao tơm Allah, maka Allah gơnam khen tơm ñu. Pă ni ni drai khen soal ngŏ gup drai. Adakah gel-gel kon drai, mda gơnam nao pă Allah jeng drai dŏ gơnam dŏ di dunia? Pă ni drai yă sô drai. Hơbĭn lĕ lăm tai drai. Lŏ lĕ khen nao tơm Allah, smai hăng amal drai ngă. Pă nơ̆ng tanda iman di drai. Nơ̆ng pi ni hơbĭn lĕ dŏ dunia ni, drai mơ̆, hơgĕ lŏ gơnŏp untuk drai bi ngă amal nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Drai mơ̆ hơgĕ, kơyua lăm Islam drai hŭ khă ôh gai, drai khen mơ̆ng dunia ni kơyua Allah, "Wa la tansa nasibaka minad dunya." Dŏ wơ̆ gui, pă ha buan hơ, pă juzuk hơ dŏ mơ̆ng dunia ni. Yua Islam drai khă ôh, drai mơ̆ mơ̆ng dunia. Tetapi drai mơ̆ hơgĕ gơnŏp untuk gup drai nao ngă amal nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Nơ̆ng lăm hadis gai, lăm hasa ayat Allah laĭ bơ, wala innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was sabiin man amana billahi wal yaumil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Pô laĭ sơbiă-biă ñu gang-gang kông iman, dan gang Yahudi kơ dai, gang Nasrani kơ dai, gang Sabiin kơ dai, hai hai yơh iman nao pă Allah. Iman kông ba tui syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bloh ngă amal sem. Lăm Islam drai ten-ten kông tơ̆ng bih kâo kông lu hormat. Lăm Islam drai, gang iâu iman, al-iman qaulun wa amal. Al-iman qaulun wa amal, dlăm Islam dai ha bel lai gel gel lăpi. Iâu iman ni, yang mia mbiai hăng ngă. Nơ̆ng dlăm ayat ƀô̆ lĕ hai hai iâu iman, wa amila saliha, dan ngă sem. Năn dlăm Islam dai hŭk kơnŏp ôh. Ha bel lai čơƀui dai lĕ kâo ni gang Islam, kâo ni gang mukmin. Tapi ha bel lai iâu sơmeng dai ni hŭk gĕ ôh. Ha bel lai iâu zakat dai, dai hŭk tơpiă zakat gĕ ôh gai. Ha bel lai iâu nao tăn bap haji dai hŭk nao haji ôh gai. Walaupun dai mda smăt tơphip, walaupun dai mda smăt tơphip mơ̆ng sihat atâo mơ̆ng tơgăp. Tơ ha bel lai mbiai gơ̆ng bap bap lai, lŏ dai hŭk nao ngă tlâo ôh. Ha bel lai mbiai gơ̆ng bap sem dai hŭk nao ôh. Nơ̆ng dlăm ni yơh, dlăm ulama lai bơ, al-iman qaulun wa amal, iâu ngă. Năn dlăm Islam dai, ha bel lai dai mbiai, dai iâu ngă. Nơ̆ng dlăm masa ayat Allah lai, lima taquluna ma la taf'alun. Ƀô̆ lĕ wơhơi gang gang kơ iman, yua bơ hư̆ mbiai lŏ hư̆ ngă ôh. Yua bơ hư̆ mbiai lŏ hư̆ ngă ôh, kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Maka pơgŏng lŏ Allah kơnong, makna Allah kơnong lŏ sơmgăp terhadap hai lŏ mbiai hư̆ ngă ôh. Năn dlăm Islam dai ha bel mbiai ngă. Năn dlăm ayat ni ƀô̆ lĕ bơ, gang iman lŏ ngă sem. Falahum ajruhum inda rabbihim. Maka gang gang ni sơmgăp kơ ni pahala ñu di sisi Allah, di sisi pô ñu. Wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Maka kơ ñu phai ôh. Dan maka ñu tuh tai ôh, tơl tơl nŏng bi kâo, ha bel lai dai iman Allah. Pă năng yơh rahsia kekuatan di dai. Pă năng yơh rahsia khăng di dai. Ha bel lai dai iman Allah Subhanahu wa Taala, huĭ di Allah Taala, maka gel gel sesuatu kơ ñu huĭ di dai. Ha bel lai dai huĭ ôh di Allah Taala, maka gel gel ka gĕ sehingga ñu sĭt dôm ngiu dai huĭ gai. Pă năng yơh kekuatan iman di dai. Dai yua huĭ nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Dan Allah lai ha bel lai gang huĭ iman nao tơ Allah Taala. Fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Lŏ pô lĕ, innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Pô lĕ sơbiă-biă gang kông iman Allah Taala. Hơdai gang gang iman lŏ lai lĕ Allah ni pô di kon kâo. Hơdai mơnơ̆ng gang nơ̆ng istiqamah nao pơ Allah Taala. Tatanazzalu alaihimul malaikatu, maka malaikat tuôn mai ba đăm nơ̆ng khan kon yơh bơ, alla takhafu wala tahzanu. Kon hư̆ di huĭ yôi, dan di tuh tai yôi. Wa absyiru bil jannah, dan khan sơmai kon nơ̆ng hơ̆ng surga kông gang janji hơ̆ng kon nơ̆ng. Pă năng yơh dai khen nao pơ Allah Taala, dan lĕn băt ta gŭp lĕn ta tŏng bih ten ten tŏng bih gao. Dai selalu yua găm ba gŭp dai nao jĕ Allah Subhanahu wa Taala. Kông yua dlăm hasa hadis Nabi lai nơ̆ng, ha bel lai dai nao jĕ Allah, Allah nao jĕ dai. Yua dlăm hasa hadis lai, ha bel lai lĕn Allah, Allah bel lai gao pơh ba ƀăng taubat, untuk ta tuôl taubat mơ̆ng lĕn lĕn ñu. Dlăm hasa hadis Nabi lai, ha bel lai sơ gang ñu nao lăhiu unta, dŏ di sahra, di wal čuah. Bloh ñu nao tuah, tuah lŏ ƀôh, jing nao tơlăp mai dŏ mla phŭn, bloh ñu dŏ mla phŭn dŏ čang, čang hơ̆ng bih sŏng khơ̆m. Tơtapi bel mlang mta mai ƀôh unta dŏ, ƀôh unta dŏ mnŏ ñu. Đŏ sa ñu sơmai lŏ, ñu mbiai mlŭk, ñu lai ana rabbuka wa anta abdi. Lĕ hư̆ ñu yơh lĕn kâo, kâo ni pô hư̆, ñu sơmai lŏ mbiai mlŭk. Ñu mbiai lĕ ya Allah hư̆ yơh pô kâo, kâo lĕn hư̆. Tapi ñu mbiai mlŭk lĕ hư̆ ni lĕn kâo, kâo ni pô hư̆, đŏ sa sơmai lĕ. Jing Nabi lĕ Allah lebih sơmai mơ̆ng ha lĕn ñu ha bel nao taubat pă ñu jeng. Sơ gang lăkai lăhiu unta di ngŏ sahra kông đĕ. Bloh tuah ƀôh akhir mai ƀôh. Jing Allah lebih sơmai nơ̆ng. Năn oleh sebab yơh nơ̆ng dai lu syukur nao pơ Allah Taala dan lu muhasabah gŭp dai, yơh gŭp dai dŏ kang gĕ, untuk dai pap bŏ ñu, di sa di bih, bĕ seh di bih, năn yơh iman dai. Untuk dai hŭk kơ ridho Allah Subhanahu wa Taala di dunia dan di akhirat. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat, fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. Allah Subhanahu wa Taala hu firman dalam Quran lĕ pô lĕ hui wĕ, năp pă ha sa gai. Bloh gang hu akan tơtuôl gai ô syafaat mơ̆ng hai kơđah. Dan gang hu tơtuôl ô gai pŭ loh di sơ ô gang hlai kơđah. Tơl dŏ dunia ni, ha bê lei tơl mda gang kŭng kưn, tơl bơ̆ng gang nao tŏng mjai bơ̆ tơl. Allah di gai nơ̆ng mda gai ô. Dan mda ô gang tơl mơ̆ lui mơ̆ kĕ tơl nao loh. Đa sa đe khĭn tơmơ̆ nao surga Allah Subhanahu wa Taala. Pô lĕ hui nao wĕ pă gai nơ̆ng, ولا هم ينصرون. Dan kon ñu hu hai ai nao tŏng ô. Kơyua tăn gai nơ̆ng, mơnuih sê lĕ nafsi nafsi mĭn. Oleh sebab nơ̆ng tơl yua gơmiu gŭp tơl, hlâo mơ̆ng tơl nao tŏm Allah Subhanahu wa Taala. Dan tơl hu thâo ô. Gĭl gĭl ha gang tơl ni thâo bê nai mtai ñu mai tăl ô. Tơtapi gĭl gĭl gang thâo lĕ mtai di thâo ô gai, hlâo hu thâo gai čơƀaih ô gai. Tơtapi gang thâo čơƀaih lĕ ñu akan mai. Pô lĕ, أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Pô lĕ kon hư dŏ mă nai kơđah, walaupun hư kon hư dŏ lăm sang kông ñu kơkuh. يدرككم الموت. Aka maka mot ñu mai tuah kon hư, ñu mai ƀuh kon hư. Ya Allah, Allah Subhanahu wa Taala, قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. Pô lĕ laĭ nao wĕ sơbiă biă mtai kông kon hư dŏ jak kâo đuaĭ, maka mtai ñu akan tŏm kon hư mĭn. Jing hơdai mơ̆ng mtai nơ̆ng yơh soal jawab tơl mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Oleh sebab nơ̆ng tơl, yơh lĕ gĭl gĭl sô gang tơl, lŏ tơl sa sô tơl, lĕ tơl adakah tơl lepas yơh. Lepas mơ̆ng hơkĕ kông tơl ngă, čơƀaih lĕ gĭl gĭl gang tơl lĕ kâo ka mda čơƀaih yơh. Kâo ka jawab jing ô, tơtapi yua bơ tơl tuăm sô gŭp eng tơl ô, lŏ yua kĕ tơl čơka ô, pă ni yơh kŭn mŭk nong tơl, jing lĕn iâu gŭp lĕn dan ten ten nong bih gŏp tơl, tơl pơkăm zikir nao pă Allah Taala, dan muhasabah gŭp tơl, untuk Allah Taala ridho, dan bai kơ tơl kebahagiaan di dunia dan akhirat. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Allah Subhanahu wa Taala firman lĕ, sơbiă biă Allah dan malaikat salawat nao di ngŏ Nabi, pô lĕ wahai gang gang kông iman salawat dan salam nao wĕ di ngŏ Nabi. Lăm ha sa hadis gai, Rasulullah lĕ, من صلى علي واحدة صلى الله عليه بها عشرا. Pô lĕ hai hai, Nabi lĕ hai hai yơh, salawat mai kâo ha sa, maka pô salawat bơ̆ ñu 10. Lăm ha sa hadis gai Nabi lĕ, البخيل من ذكرت عنده فلم يصل علي. Nabi lĕ gang nơ̆ng klih lô, ha bên lei mĭk gang bâo ngăn kâo bloh salawat pă kâo ô gai. Nơ̆ng mơnơ̆ng lăm ha sa hadis gai lăm ha gai Jumat. Nabi lĕ pơlô lô salawat nao pă Nabi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.